Happy Valentine's kirego mutegeri uru TV bwega nuntuba kuona kanya kugwatanira nawe ni kire wero njuma ambirigire nwithiritwe na ntukwinthongi mitagwanti nyari kenywa zani jamoja tukubanganiretio tukubanarwa kire ntato chetu. MCA Makasi kwa rede mirandi mwanya akiuga bagetaga minista ba county na kuoria biuria biegie mirandi eu. Ubarodhi wa Kenya nthigurune Somalia kubaikiringo kwa ariria njira cia gukiria biashara ya miraa. Arimi ntere cia Gembe Central gutatabakiuga miunda yao ni rithetwe ni arithi. Tongeria bakuma Kenya mwana Kenya gwika gikaro na Raila Odinga nthiguru ni Ethiopia nde kithurano gia gutara mukaririgite wa UAC kiukarika rojo. Kugwatwa geni wakairi monanirio mathithio tukubwana arua ni Maureen Kirimi. MC wa wadi ya Nkwene ore nowe mukaririgite wa kamiti ya budget ndene ya mbunge county ya Meru Martin Kome Makasi na ririte mirandi mwanya ria Governor Kawira agwikia ndene ya wadi county ne Makasi yawite mirandi uyonthe ni ya MCAs nonto ne boba akurukirie budget akiongera na kuga bakathingatira kenda gutigira ni ingitu ora kubatere nongerete na kuga kariri itebya kamiti mwanya ndene ya mbunge county bageta minister ba Governor Kawira na kuboria bioria amona kuthingatira na kuona obu kethira ngogeje ni ritiura kubatere mutugikare na report ije. Ite nega Kawira Mwangaza thirite akithiurunga mature na gika ya mirandi ya gwiti na mbere akiaria MC wa Nkwene Martin Kome Makasi na ugite no ria kariba Meru ni bamenye mirandi we kureto mature ne thagira ikirikanete ngini MC wao kiria nandi MC Makasi akwangugia othaiji ni kuthingatira bona kethira mirandi we kunya yonthe tora batengete budget ya mwaka jojo akiuga bare bunge ya Meru bare na mubango jo gwita mawaziri na rungamiri bandu wangi monya kire thirikari ya Meru bone kethira mirandire kwa maturene no yo bekirite kire budget aliki ngubute ngugu Nkwene kaya group fulani mitungi area ya ndere kaya wa ndere fulani kigane Nkwene na urukondere ciandiki so batwe mbere metu kuthingata tuona intobira tuandikite ke budget item by item licha mano budget itu kuthingata tuona kethira ora tuandikite budget ine ni ubiandiki na itugite cia bonde about department chonde bakamete chetu cha assembly vai invite the CECs concerned both na chief officers na be journalist ya intobira beyond ba submit to the procurement department bia procurement to compare na ora tuandikite kiri budget. Makasi aliuga gitumi bachunku na budget ya mwaka jojo ire karika no ithagirwe ethithitwo murandi na kigina kiayo aliuga Kawira Mwangaza intobi mwadikia wandi na bitio jori na bingi aliuga birieja no gutena mubango buru na ntore muno kuona Governor arungikia nine akeja na machine ijere cia incubator cia nguku ako akekewe ekuru barongoro na kekengekewe ekuru barongoro wera ngekera ngoro bomba kutha batiji incubator na most likely no ndimbone to karikite machine yo kwithingata after mbuga kiumia kethe gundi bianengerote bira biandikiri no ntote biandikiri kinya no yendwe at a draw price na go atuka machine ije economically ita ngugirera batiguite in that particular ward. Kigetu MCO mwakiuga pipe chiawe andikite pipe cha 1.5 million lakini ya general pipe 73 MCO wa Egoju West. So tukenda kumenya inyani pipe biranda andikire chigundi biranda andikire pipe chionde andikire
tukenda kumenya iguringana na ni kundi bingana byakwa bikayo pipe muthiene MCA Makasi aruga munkira narua thirikari ya Meru ni bati kwithirete supplementary budget kenda bomba gutumira kigina kia Meru bwega department imwe twekirire mbeca na itomba gutumira nye mbeca itomba gutonga especially mbeca ira twekirire public service che kuandika nurses na arimu ba ICD na extension officers ba agriculture no twachikere itumika kuma mweri jwa July last year na mongana ande itetumiki kwa mwaka ba supplementary ile batikweja kena tomba ku move mbeca ichi tomba ku move ira itetumiri anto batrandi kwa batrandikirwa uchi nyuma ndeu nacho kenda tomba gu supplement twekira anto anga kana tuichokia tu kiri kuandikana so supplementary ni batikweja no department nyingi itemba ku absorb becha ora ibatrasima supplementary ije lakini mostly ke witingwe badrikari utro budget yomba ku absorbed itumike kari ore bangi kiri budget yembere so supplementary budget nyao ne batikweja ijete na nyao no tukuthingatira ke reporter atitosheweru Juma rea kwari eto ni mutuge kare Kirente ingi na ndi arimi kuma Kinanduba atwe na Malaya ne athiru roje ne gishigo mbunge kia Igembe Central ne batigi bagetaraga athara nyuma ya rethi kwerekana kuringeria na kurethia miundene yao. Kurerekana rethi baba bakirethia miundene je ni bararitirete arimi makania bia kuboraga bakeja kuringa ripoti ontubu bekirete ogwa batiumbe kwariri ontubu bona ndiro mbare yao ni kire mbunge wa Anteriu Dan Kele kutonyera na batetheria kweberia mpangeje mwandiki wetu wanto Marion Karugi atumenyithie nkurugira Arimi barwandaro Malaya ne atwe wondi ni athiru jene ishone kia ubunge kia Igembe Central ni bamakirete kurumirwa ni mpara ni nyuma ya rethi kurethia ng'ombe miundene yo baikabirete na misinka ni gantaleta sarana ne muno mundene yo onto imunda ndimete nankanda nankaremera nankawira ibirari kuo ndeu ng'ombe nikucie yeserethia ciarea na rira tuone ng'ombe uwe tuone kabasitha twetete kuciengire twende kambene katwaringire bundoki twina mukuru kathe onto ni wambitete twekuringo bundoki iyo twetete report kwa polisi kiutene na ko kiutene lai bana bandikire na baya kuona munda mbonete asara buni ya kurithwa mundo kwa kilasima wina ndengo na mpempe na mundo na ginya taitu ukaraga taitu era ugira tasikiribo gira rethi murethi ayire ndamwita kanisene kurutangwe kanisene ng'ombe ile tete mundene nde amwe kurambira ng'ombe imundene ndego na manonde ya ng'ombe obuire kuo ndeta muntu twaringa mbisa turingitenya mbisa ng'ombe yu twaringa mbisa tukwa twende ng'ombe kamino tukutuka turerwa twetete kwendia muthaka turera uwa muthaka uritha ng'ombe cia eneri muriki nisi no randingire bundisa sisele no ro nchune ng'ombe no twaitire kampeni twaina kopia na mwe kurungi wana thiru no twaitire twaita polisi twangari twaita nyo kwa polisi kiutene twaita no twandikithirie na toya umbi na ndia na askari be yakwa sisi munda tugira roti gukukaria njau tura urite mabati kaya thire igura njo ng'ombe ikeya arethi be ya na mesinka batotisa bakethea mwekuru ya woni mundene bare ntisa bambe ya imbari ri into mundene bakarethia na icio bira ya ende ukethwa thirikari yetekeretie arethi baria na mesinka na ringa inda ya kenda tuurawa tukira mairo mundene tutebio tuketha nombi tora tundengo ya tukathomethia na twana be twende ya thai tutona mbia cia kuruta cia vi na be aba ukabera mwakora gathira mundene we ngwa tigetha nya mpempe kana ura na ukauria murethi ukaria murethi akwira woni owe binkwenda ng'ombe nkwendera mpempe ti owe bana ba twangaratania ba turairithina onyawe mwakora we ngwa wakira nya abethera mundene ntubene icio tiba mukura kokira abakarethia na wokana na katuthangigite kuno muno ng'ombe twiri mabia tubikari ng'ombe itare onte tugigura wa binduki
murimi kia kaba ora buru ko nyelia buru acha bate ko dira ngombe cio turita kinya nene bongo batu tweteka nikatukuthangeka itare onze tukona muthenya. Arimi barua ni batonyete hasara inene ya mbeca kathumba na batena wirigiro boketha nombi na thirikari ni yukietalia ro tunya arithi misinkera botumira utonye miundene yo kinchuma. Kuni hasara mbetete ni utebio nkaroma mpempe isiari kuo na cionthe isiarirwe na ndengu na nyenyo njanthoroko cionthe ibiarirwe na baba kurithia tura ng'ombe nyetha ukayeta kuria ni antu bakurithia noeti na baina binduki uni asara ni ngotala ko ne ongiri manatano mundu kwa yuri ndarimithite na ngiri 18 na 8 ni ndarimithite acio mundu kwa ngiri 18 na 8 na ruare utebicogete ginde kukinyambi no ntuciarithwe no ntaketha no ntuba antu bang'ombe barithithia na bunduki kenda batutisa no ntuba na bunduki tanekanirwe cia kurithia munda ni cia ugaria antu ende ketha bate ugaria antu ni munda bayo ugaria barithia ni suna no ciete tutikwenda uriana wenyangia na urone turite na miru na bagwito tura na bunduki ende tutikuona thiri twi malaene katuguria tukirira twarirwa mpembe cietu tukaurwa. Kuni ndaromba thirikari ketha binduki cia kurana munda ketha tuciokaria mba kinya isuna no ciete munda twerie na thayo. Nkurukini bakuromba thirikari ukulukira mubunge wa Dan Kile ubengira arithi miundene. Uromba yakwa ni batutethie batwingire batura mitinga ku ne bakithi ng'ombe cio bandi Rwanda na batura acio. Thirikari ne twaririria yukumire onto bagile batwetethie nonto basenturu na tinya tunakinya ndio yo sisi ndio moya muno gengu ura ni muntu maana sana na tuthetere pio kenda arithi bareka guturithiria ng'ombe. Thirikari ne tutethie ni kenda tutire mamiunda tweta hasara kitha ni arithi bau bono kithiru terwa rutire mabagarithia na tuturi mai ni thirikari no ya tuataka etuthetere minye batu twena tutena unge bakwethe na tutethama tweta noko tukaria wokono ni tuciometi kuo na murungu na tutetha ciende thirikari no ya kanya ga tuthetera nikenda twone mainto bietu tukaoyela ntebio boya twaketha tukoyela riu beya bakare binya no makamba at least tukethete into biria bire kuo ende tutere kawa tuketha baturomera tweketha ya mwakuru kwanza mukuru gathotora kue utegwa mamundene yu no ko urwa na mundu okarithio ng'ombe. Ngiripotera Wero Njuma Kumembe Bito Marion Karugi wa Kenya. Tukitana mbere na tutuingi na andi ya Kenya bankathi mwanya bario magavana bunge MCs na bangi ni bekite gikaro na Raila Odinga thiguru ni Ethiopia muchini jwa Addis Ababa kurijaniria na mutongeria ujuro guchwagiti kya mukariri giti wangwataniro ya Africa Commission batongeretwe ni Professor Nyang' Nyong'o akenya ba ni bainite ndwimbo cha gukatha Raila Odinga onde agutonya kithurano ne ntuko ya ruju kya gutaroro kajuke giti kya giti kirai kumererwa matani atongeria bangi banthiguru mwanya ni benderete Raila wega kire kithurano gike. Tukitana mbere na tuingi na ndini kumirite gasa wodini ya Kithi nyuma MCA Mwenda Ithile na wakaraja David Kaithia guchemania kiri wejani wa matangi nterechi antiba ntukwegoro akari nibengatite Kaithia orora chingirite kanisene ne kurubangi na kuga batete kiria wodi yumba kwithire gitumiro povo ku Nicholas Chabare na kurikithia MCA wetu Mwenda Ithile na Ithile na endelee ojuno murugamo wena akari iba wandi ya Kithi na ibu oma abura kure nonto Mwenda Ithile no waringiro ekura ende bakimenagiria uragwari MCA wandi eno 2020 Kaithia nonto bwampo ngurutano iraretete ekenini igiantiba Catholic rira akojete aichiethetie no ajete kunenkanira matangi imara kuringana nabo mabangiritwe na baikirwa banjetini ni MCA wao na kinya MCA ojuno akojete kunenkanira matangi mama na ikyo nonto kuonekanire kwina kuria kwerianwa kwa mantayo bakumererwa ri Catholic ntiba ya kosetwa ni former MCA Dr. Kaithia ayite kwa na matangi yara ya urimi current MCA to Mwenda Ithile
aurite CMPO ikumi matangi ngiri imwe atenga budget 3 million on tubongo yu toro ngavana naombe kweta matangi yara binyaine ya MC na wite corona wite CMPO yake naomba abo wanakira lakini tu our surprise na bebe mbondi yetu ikinya nteba kakaide no gari yako na security officers ngile kuruba ipa akila CMPO kumina kuburanitie ingila kanisa ne antia kwa kugarigwa kama matangi intobira antoba gedemba igilete ki budget lazima bibaki ile kikajura ndio ile ki budget na inkwenda kwa wane mtoto kaivia utemenya weta bekira matangi ya CMPO chake de matangi ngiri ya milioni 3 ki budget iworo ureta matangi 478 alafu matangi ya 478 ito guri to bankro ba ku to ete wikiria intobia agede daikirita matangi ya CMPO tuarendo weto kenya na askaro abari tangono no eta na askaro eta nabo kansene wato chingela nabo na kurubaro kwenda kunankira matangi ba kai okaingila na askari ba ile ba na buduku askari bo korete na buduku ya kwa na matangi wato kwa abarao ete tanto ba kai kendo banankira matangi ininda bangira CMPO na kaithia tutibanga kithina uwe indi akariba bakimeneria akaethia o amwe na ngavana Kawira amwangaza ntro wende wikithikare county utengwe kurutika ndene ya ngondone market kioro gitiukumika iruko voko ekario makamba na oni ende kiara ndi secretary wa ngondone business community kankwenda ku anto ba county ba Meru bakaira ko iro ushuru ngondone no tototere ya na ito tekandere totorea biacha tokata tona mochama next week yo globado tutekure akanjo egruba beta kwendiyo bwakure nye chibige komi to barabara ya tothoria burui kuma ngondone weta kaushwa weta kaloita manthe kadiri na tumbe barabara yu arirwa 1.5 ikaethia neto mangweta bau woni kwanja ntare wa mwenda ithile kanko bwera oma au mwenda ithile kwona gatwere ageri githathina giutura na kare ine anene manene kwa utokuwa batu tukuma nkunkurone chikaethia na tutukoro kinyanjire urenge muntu wetu akaethia county assistant administrator nyamere wanonto githathige na tamburite nyama yawa akameria tukua tokinya mucemanio noro na tutirimanete standing tokedathi mwenda ithile agiruta utebitiko bitikwo na reta agira akawira ngwene korute mwere ani ba manto au tukuriana tote wetegeria kinya itirako utemenya degra maendeleo degra bi okarita degra bi okangange koyo we dege wangangi tobia agede omenye tuarirwa muito omekinya uteme onta walao bo wetha kia kwaria no tawalite ba mutunga no gwa no goromba itithia tiania dia digania wa SMP twetani na uwe na Kawira mwangaza inkomenya ora MPN duwe Kawira mwangaza lakini wa Kawira ntukira rere ondoge yakete Kawira ukiakete umenya oria wembethira na raia ndo bara batikira kura lakini bote yontisha bokareta u ante ba waya naira mbasare ne anto bana ba mbasare chukuru ente bande 4 people kiani no ge do ginyangete ngiri 20 ibo ba wimbasare na no ge tekeni nekate ba weche de bo bara tere tambasare so bote kinyanga anto ba ge Meru no me ginyangete na agithe Kawira na kaithia bote kinyanga agithe rege ngondo ba wani kumantere tia kithi Piton class Chabare Tongeria bae kuruku mantere Chiagembe ni borete munini wa gavana Mutumanto ithinkia guchieberia gitine kia munini wa gavana nikiraba kuganwe kwagira gitio gavana Kawira bo wijite nyuma ya biashara bathoko ya Tradena muchine Jomaua kugwatana na kugura nguo ira bogereni cia gucokeria gavana Kawira kumania na miarire aritire ari ntereu nyaratongeria baba bae kuroba ugite mutuma na atetherwe bunene ni gavana Kawira na kinya kumukiria bakiongera ati na mwere kinya mbecha cia kurungamira njewe ari kwebera ngugine ya bisa wa borithi Dennis Mugendi na chemanitie na kwaraniria na ekuru baba Kona kwanza nego bwera suti nyambo koroke no ayokie ora suti esa sie borea kedra na
mutuma suti na boxa ye biothe kato kwasi andoni toria ekoro miario iji na ithithia ririria ekuru bamwe bathokwetira na mucine maua iguru ria ngavana Kawira Mwangaza na nja yawe ni ya waganu bunene kuringana atongeria ba ekuru ntereni isia igembe muntu bakwira munini wa ngavana Isaac Mutuma ntoithinkia na atige mutugo jo gutumira aganu endana ciebeberia ngugine tontu kinyayo ingavana mujukirie ari munini wawe kuntu kweru ari bwatuka twina asira sana no ntobwa ekoro barabara romere kuruma Kawira Mwangaza otuko imbo hatu wana insito aere Kawirete na itokole tokona nto baba kurwa Kawira Mwangaza ni anto bara baduri akethurwa Kawira ate kwendete kia MP ate kwendete kia MCA ate kwendete kia kwete kia ngavana ni bino nto bwaria borweta nwena Kawira batu tore ana insito kona nako tangowe isokere ni babwe ekoro bara bonde bararirie matope baria rokoro doku na baturangu sende na bate kukinya ibo ibareke na ntaito iraba enasio ibasokere bamenye Mutuma ni Kawira otume tumenya Mutuma to resign gete ke number 1 de ko to mangusi sia kwirora atomero abanenge oberiba urengu sende ene na basoke baure meuto na suti irora beriba tore nasio nekenda bawa kaboto mana bo endia Kawira Mwangaza muenderi kinya gete kia deputy ngavana kana kangi kegembe babu bo burasoka ke suti kande boero tebio bukumenya bugasokia suti yake tore anda into vitano nande botalele number 1 buru yete kia deputy ngavana boye na barwa eko resign ameandikite resign athani Kawira Mwangaza ete athani mwana ongio mumero wegembe egembe South ko kwena ntaka nyinge muno ithomi kwena nyaka baba inge muno bathomi ba deputy Kawira egembe Central kwena ka arume bathomi kwena ari bathomi baka deputy Kawira batithuka egembe no the same case andika barwa eko resign oturetere barwa no ntugite kiu kithe ate Kawira Mwangaza wawikire mbaloti ne gutikiona number 2 weye na mbesa cia Kawira Mwangaza irakuri arere prison otamutoticie muntu andiki netha irake yukakia loan no yukitie loan ngwene waku na Kawira Mwangaza kenda omba ku resign etire arare mbesa ira cionthe arakilia kenda omba ku resign bibiele okamate mbesa ira oringanira na barwa number 3 weye na mbesa ira cionthe we ku resign no tutaona musara Kawira Mwangaza akurwamirire mieri 5 mwekoro ku akire yana bakire yana bokeri ya boya otale mbesa una ciorete number 4 weye na nguo ira Kawira Mwangaza akurire cia kurwa makemba loti mate nguo cionthe cirwa makemba loti akungarisa warwa mamba loti ne kenda mero baumbo boringira kura number 5 we ya transport ekuma mawa weta mero woni ndembo koye Kawira Mwangaza erere inya mero na ira wana inchi begembe South bogetie Mutuma inya chiringi bepte atena mbesa mpaya ire ni nya we ngarama Kawira Mwangaza kwa ya ngarama kuma mawa mwanka mero akufelera ngari into bitano taturetera Mutuma otebu okuwa we murongo na mareberendi yaku na we murongo na inya kuroba ubora barariri bakiwa bachanga changa faster na bukare o changa Kenya msima emenya bo changira Kawira Mwangaza bo muri ashuti na bo muri ambesa ira atumire na bo mucokerie tekiangaba na boketha buri arongo na ingi Mutuma oketha anete make kegwenyenyete o na ikyo kwenda etera 2027 no nto Kawira Mwangaza bo kumetene ta mwewe ta thira iraringero imwana inchi omero olopio 2027 yeyo bo thiolonkani na Kawira Mwangaza ko o chinde wa namba kerisia Kawira Mwangaza e number 1 ongea 2 ongea 3 ongea 4 owe wa kerisia omenyete agiswawa kitene kana rona monki wogo ototoka menya ni ototoka ko to moruma mwekoro yo na ndarombe ekoro bara nonto ne asiari kinyabo kira wanda ikioketha kinyawa wanunde one time okamenyera mwana ku kana omenyere mwana okirende omokerie no mokinyethie lebone yera Kawira akinyetherie Mutuma akorume tuonethera okawerua muno woye mwana from nothing omo support omorute kuma nthe omukinyethia Kawira Mwangaza akinyetherie Mutuma tuone akorumare kithira okawerua na no ntotote kuarua twatura nthe iguru ye twabona lazima utalipa chenye unapanda ndicho unalipa tariki 14 leo bweterete ibwetere 15 ibwetere 18 kinya ntuku eu batu tuketha tusangilite tukiwa ngavana ni mama kawaida Kawira teno aitete no teno aita miaka neko
ne komi kinya bo ethiatia kinya bo moruma na ba mora no ntuitwicie muteyo na matunda no mwanka yuri kwembi maiya ko to komenya bira bikutangwe ni roritho na spindira mama yo ni yo bukurwa niyo lakini bo tumba no ntuimbe we ngai na imwathani o muritire kinya bo moruma bo mwete irumi bionde bira bo moruma ndena oma bibi otheri lakini oyo muntomba gwira imwendali uno menyerete kuri antu mantu ya wega antu maandamano baingirira kawira atikarie bado mwandara tota samwe aturi amana 5 tota kuinga barabara ile ingi mawara twara kuinga oyo mero obato na mwanda nyapa baingi batona na kangeta ntukura be kawira yetenjia egembe centro au batu twaruta antu barite bainga barabara twautona rumano former MC okangeta wa Dennis Mugendi Weru Njuma muciini wa Maua kaunti ya Meru. Tanambira kurumira ntito chetu nchokerete nyume kagita gate kuraja na ntito nkuruke. Wendo boja kabotina kithimina kinyabure na flavors mwanya yumegeke ke Valentines Raino mabati ni magoko akanya ka ukenero tumeribo boega bwambese siyaku igwatere premium gauge date matte finishing roof sheet na maguri jara to indicate buruja shilingi 550 o mita kanya ka ofa eji nigatare nkurukino igwatere Espana tile Jaminia tile Roman tile Brit tile na Jamii tile na Arua intobieto nibiri kubya gotora birinkanya na mutegerejo gokenya medho na ibigwetanire na kiroto gyaku gya gwaka nyomba indongi kana murandi jonge jwaku thithangia mpwe ugakurukirwa turingire thimu gukurukira 0729628199 kana 0740229609 tuliongera na Arua factory yetu Kithoka. Aro ai boje tana bote karakara ande imbi baba kara moka imbi nko barugera nante kwivangete yankira moto jaka bakara u chap aya koni yako ina mama tiko akiora ya bioria ai bote jojo agita nyanduki wega boraha premium kavagara darika idhano akinki maneta na nonyiri boina haraka otemba koja kwa bumote ke goromete jojo kaya yana ruiro ate ako tsadia kuarete moto jaka bagarawa kanyi ya ngarama yorugi okoreru imenoga no kanyi ya madha manto jonde ni sawa na raha premium kavagara raha premium maize meal kwa raha ya familia. Panda tukupandishe na GoTV this new year. Upgrade leo to the next package tukupandisha to the next one. My goodness. Ukiwa na GoTV Lite, lipia GoTV Value to upgrade to GoTV Plus. Oh, it's so cool. But a big value, big entertainment. Really clever play. Perfect! Panda tukupandishe kupata even more with GoTV. Pure serendipity. Upgrade today on the My GoTV app. Kamete ndungamiri ya MCK Nkubu Synod na nja yonde ya Bishop Mawira Rukunga bari na nkero na gikeno bagikugwata ugeni kiri mambura jaja gutwikithwa Bishop wa Nkubu Synod mambura jaja zakathithe kantuku ya Jumapili tariki 16 kienine kia MCK Ntemwene Primary School kombiri za ithatu charukiri na jagatongero ni muskabu munene wa Methodist Ajande Gurune Isaiah Day nithe ibogwati ugeni. Page gwetana mbere kurumira nteto chietu tugichokera mubarothi wa Kenya nthiguruni ya Somalia Kiringo Kubai na riritie chwa ibotho kwa mira na aguri bara bakagura kimera giki na maguri jaraja te kuinyiria murimi na gwetete wega bakwithura kuri na endie bangi bakimera giki nthiguruni chiaome akiuga endie batandatu bara bare okagitene gakakinya nibonekete kuinyiria murimi na mubiashara wa kimera giki na rombete na thirikari gwetikiria antu bangi batonye biashara
biashara neje na bethirwa bakimiendia omea Kenya jaja jonthe ni kenda guteithiria gucokaniria biashara ya miraa na gukiria murimi wa kimera giki. Boniface Mwongera nori na ntoiji na njira indiko. Bwarimi na biashara ba miraa barabaika miraa yonde kurone Somalia nande barombi bethire beno kiriria no tukona rubukara jabo konekana aja kabere kolingana rekinyirita medente to Ero TV kumakiri mushomana jotongere bonde ba mero amwa pisi oremi kwanti kujiri muthingatane nyombe ne kirimo ja Nairobi ikwete no mwanga kwethira ukimenyekana itonga kanitanga bitantatu bire bikende miranthuro ni Somalia ibao na neke pakwinyiria aremi kire mushomana jotongere minister roja ja nthuro ne Kenya bwana Eric Moga ikura erekenda kwagirithia biashara je mira no mwanga mantu jonde kumira ja gwetana mbere chethero ja gikoerune kurikania gwatongere babonthe ba miro na bohaja Nairobi wetikanirito na kukumurotero Mogadishu Somalia mubarothi ko baikirengo ore ugite kulingana nawe urathomete thoko emire Somalia thiri nene na riri kiri antu batandatu na tikendia kana gori mara era urawani antu batandatu aki na ndauria na Mogadishu kerwa bakawa ontumire mingite ya Mogadishu kete ana ndiro bera mira ne mingi sana kendene ya mero ni betikirie tu ne mingi bara batandatu bakairia yongeleka kende tura kenda chwambese nyinge Mogadishu inde kiura watu bia tunini na wetu ninkuromba thirikari nio iwatie minister kukologera ke Ministry of Agriculture bara batandatu bayo kinyatu bekerwa mauria kura mira kuchoke kunenkerwe abiashara bange baewe license ni afa kana ni Ministry of Agriculture kinyaba baraba kuomba kura mira baure na bendie na kinya bendia bachoke bari na thirikari ya Somalia irankwaraniria na anene bayo na thirikari ngwatie nikenda na barura ndege nyingi cia na ukulukira kinya Kenya Airways chumba kureta miraa na nonto ndege ici yani cia antu bara batandatu ake na itumba kwania miraa ku barothi ko baikirengo akenderea na ugite kingi kethro ikiagirithia biashara je miraa makwethro ikiribia kimera giki ikwebere mabroka baba ingi na inyankoro kikotigira ari bongo bakwethro bakende miraa ora bakwenda kuma myundene yao nimpori antu betu bara barari biba miraa kinya ria muntu etha na kintu kia wakenda kwendia no wikira mauri na ndina makinya miraa ni bwite wikura mauri na isitoshe kinya miraa ni bwite kwithirwa mwene miraa no bwite kutua miraa keta kwenderia muntu ro kura tikanenganira kinya munda na kethirikiria barozi ko baikirengo na rekeretie ntomeri kiri arimi na biashara ba miraa endo miria ni antu betu kidogo atongeria ni betete bo inkwaria bona Nairobi na minister ito kwaria nawe na barabangi nikenda twetikirua mbecha cia miraa ciekwa standard kutwika ti miraa ikena macia mauri miraa mauri yara ya miraa ya kirwani bwe kaurawa ora muntu atakwandia mburi ya thokone agwa mburi ya kwa nembesi ya nona ya cia mbesi ukana nio antu betu miriani inkuona weru muthie na yo anteto icio nthe na ni ndina nketho ndi metho yenu kibona era na ne mauri ya kurwa na inko ya menya na bukasitoka buwa nende kinya Ethiopia karai miraa yona miraa Ethiopia tiendi na kinya bakarai reporter Ero TV Juma kumaje kingina ngine kineke mshusho Nairobi mbita Boniface Mwongera akariba mituntuni bati bagitara thara kumania na winyangia burabo thithitwe ni njogu myundene yao bagitara thara nande bate kumenya na guchiokera kenda kuri waninkiama ya kumenyera nyomo cha kithaka KWS bubu wijete onde aremi kuma kona mwanya Jamiru bethirite bagitetane winyangia bwa nyomo iji na kinya anto kugurarua na bangi kuragwa nicio na kuriwa na kukioneka kuri tabo kadha muthuri Murioki na kurikithia nithina njogu iretwikite mpanga kiria kari ikinyangebia kurabiao kagita ka bathengerete kwambia kubiketha untura batigite bena thare nene muno kato kulalamika sana ni untubwa wanyama wa porini wale baraba bambete kuyangia mimera yetu mbembe yetu miti yetu kinya kaua kinya miti yondo timichi njou utibiti yaira kwou itukuralemeka kithirikari sana iye ina end itutetherie through our MCA na ni bwega sana muntu wa area administrators bara betu bo deba bararingira ntu ba KWS katoteria kuria mndreneto njoire no lake bwa kakara
Iyo mabwato na yo mrene irarere mpempe utuko chathira. Torere achio kume warorokere anabeto betete skuru mwarimu. Arauyerie rero dranjo mrene araira kiwa endwere nkora wa injo. Tomurwera toretheria na ana bate skuru. Ana bamwenyaro keriba ramoro weta skuru. Bakiuga na injo gwiji tienyangi buru kantu kao karakonde bomba kuthogena kuga kuria gitumimba kona ukabere komba kuthwa kwino kwa tipo mpara. Kinjake de cha thamire kidogo area hii ni area nge twankene no ya dirine. Otherwise batwe ni malalime ko tukulalamika sana tukiwa thirikari tutethia antu au no tume to ninde batu tutetemparene na twathangika muno nende turua tutiwa mparene iba watenjo ucio bachithaike bachingire ireko twenyangia no tuciotwikira mpara na tutirare nio na itwarimite bwega na iturare abia kurende tukuthinwe njou utebe tutieri mundene itu mindeto no mitheri thirikari yetu ito twabwelenka bokarekana beto bare impara toteke ntomirene imabwa totina yebo kona boy konola ya muntu oya muntu membe yara inainerwe mekwache ni akorerwe ikenje inya mekwache mekuo etorandro nendre otebia totieri batwe tikacho timote aetwe niou kona rio india majajo ndenandi kiurekire kinene no kethwa kiria thareji nyomo ichi kwethwa igikira nondu akagita karaja akaribaririte thirikari batikuona mbetere gwega ni untu bwa hatari sana mwananchi wa kawaida kwithira akirianira na njou kinyanja na mindene utuko na muthanya. KWS turio baringira thimu iworo thaa 3 na turaringire mnene wa county barakinya ko thaa 10 cioro ko ikumanisha iaka bararethetie njou yu mindene yetu. Yes. Na ikumanisha batirari kinyana wasiwasi maisha ya antu betu. Twabaringira thimu bakaua mwananchi akaringe tuma kwe mwananchi ate kuelewa bora njou ibweri kuthianirwa nacio no tututeria naira na into bia kithaka kwa munene urarwamirite njou kana into bia muitho bia kithaka nagerie kubanga timu wewe akarie njoi no ntutiremwe teyaile teyathatu into ibithokangetwe twina mwekuru ari araumisiro njou eta wakarimi mwankeru ari turi na kunangwa unangirwe atariwa twina bange bakinyangiri into bio oyabi batariwa na ibyo tukuria bariwe kuma 2019 mwaka yo turi yo 2025 na antu baba bweri kurewa interview bate uchererwa ringi Muthuri Muriuki mweri Juma mutirejo akangangi. Daktari Moses Kimenchu uria wijikene kairita kasobani abizla wa borithi wirutanirite gutethia na gucokaniria antu barabari na mathina jaki mathuganio kienda gutura bubwega. Kimenchu no tariria kinya ngaukania na mathuganio jababa ingi ati thina cha mathuganio cijanagia tunoro giakiwa mantu jotumiri bwambogita no ithireri kaumo kathina teje na taririte wega bwantu kwirutaniria kuthangikira na gukandana na thina jichiamba jo ya mathuganio kienda kwagirithia mugongo. Paul Kabithe na ripoti je. Ya kenene muno amwe na kuigwa aria abitha wa borisi gutetheria barabatete mathuganio na kubacokaniria ringi akimenyekana ta Moses Kimenchu na ringi kasuba umite bwa Gaciongo wadinia Mukothi Matharakano mbago sababisha muntu pengine akara to this state. Number 1 kwento tweta substance disorders kana kwenda disonde mwe to 70 disonde mwe kwendi sona yeta wa schizophrenic erabuga schizophrenia disonda siere ko yetwa psychoaffective disonda ombie bata ngoko bokwegwa aya kwe another disonda yetwa bipolar disonda wega wa iri dhatu disease na hizo disease aziko kwa ngozi huku iri in this block non to wambio brain na so many neural nerves kwena neural nerve eto hippocampus ni memory rokwegwa muntu toyo okamuria rieto atake atikwera non to nariganirie memory ime block kinya memory adimo ne dira ega crash. The issue is the brain
no ithia tukathima either tuka kinyane kinyaba tukanja mstart no koigwa ukanja mstart taboko na nkari eyorete nyamura mbetiri ukanja mstart kidogo ukathoma brain ino ukona thina ya imbio yote ni wataalamu emthi thokoni ya Mukothi maracemania na uma wa antu banthu na kumwire cibitari to agere to either tumurothe mwire cibitari tumucheki kila bantu mone kana kinya stima esawa eni abwe anjeria kuruta gwira economy ya Africa kana kinya ya huku wetu erethuka nuntu tuikomenya muntu mwaja kariata na muntu toyo atiethira cibitari koigwa muntu toyo ti muntu ambakuga tiati cibita ona agere tukurwa cibitari akabua muntu toyo kwigina augire sukuma aciara mwana uyu watu ikeka kwajwa utie muntu amenya murimo wake era mbingi icio era nene sana ta muntu toyo no akoswe either substance no akosi muntu toyo substance like bang kila niwe substance like bang ena chemicals ngiri siere na magana mana bangi ena chemicals ngiri siere na magana mana na bangi ega wa kirasi number 4 kirasi number 4 kirasi etwa hallucinogens ekosaga ituta hallucination delusions wegwarira ukethugani utikwaria bwega bokoigwa so ndirago tumira sometimes no anjeria kuona intobiteka gwainda ukaigwa muntu akiuga ngona Yesu ayete oyo we mthika suba akiuga kathucie gintu mieri ina mwankira cokere wa bura ari aguka mbere tere maybe after mieri 5 ogu wewe ukaigwa muntu akubwa no ntunkare no mwanka irugoro engine bwega ekero mburu tinjero twakerangi meninte gwira yanjire kuthi mutindwa na Nairobi. That is nonto nkare no yo nendinge engine kiasi na engine yeno ne kwenda panel beating ne kwenda kurugorwa tairi kidogo etiena pumusi no koigwa kinya kwaria gwake ena sirand speech yake keruta era tagirite mbitwa ya kimencho kiria kari mono ntere ino ito kare soba ndiro kuona mwana akirwa karasoba tigana na bangi tigana na ulevi yani mtu ogutu general. Number 2 enda mwenzako enda mwana waku anaokaigwa karita thigiri mwende kiraendaga muruthire waigwa kombeka mwire cibitari uyu na kwenda kuthambua ogu ukamumenyera akaigwa kinya mwisho no akene kia bidhato wagowe motori ya muntu toyo muromirio munenkere nguo mwe bantu akumama just that wero wisha no umere taboto umera kwe aga wewe kwe muntu kiripotera Weru TV kumantere Tharaka thokoni ya Mukothi ma Bituo Paul ogwa kabithe. Mwandiki munene wa Tharaka Nithi Njeru Mutani na arombete thirikari kurekaragiria mbeca ndira skuru cia ruguru akienda kwa kanya mibango ya skuru ikinyanira noritie kinya kigina ge CDF gukinyaga skuru kurio kenda ritwa barabate guchiunga batekengwe skuru Samuel Gaishma na kurikithia. Kuringana na Njeru Mutani uranwe mwandiki wa kiama kia Rimonat kaunti ya Tharaka Nithi aritwa baingi bachukuru cha secondary tayari ibatete kagita kaingi karabaki igwa bakithoma bakingaga njira maitia na maendama nuntu bakwengatirwa bichi. Njeru ariuga untu bobo kerigirika ukegwa obichi ya CDF ikirekeria basari cha aritoba baba secondary ereda chukuru cha ruguragwa kurichiana kutwikaga they are completely vulnerable matiumba kwiribira bichi always must support one CDF mbesa inu i possible na ito kumenya ni possible ikadiriza whether ni kumya kia mbele bulia kana kakithungiro CDF ikethwa kuririzwa. By so doing ni kuona ni hapo mbele kutest train ya Mbothi Mochiari kutest train ya Kana na kutest train ya Chukuru taruta CDF kinyale utika list
na bwambe na icia zukuru meterere negetuma onaga magituika tempted the schools kutuika tempted kutuma ciana muci nontu namo the school must learn. Nkurukina kuromba thirikari nene gukurukira ministry ya kithomo itumage mbia cherugairwa wa kira murito akureo kenda kithomo ndeni ya cukuru cha primary na secondary kithimbere gitautangika kenda cukuru cietu iraniwe kana institution iraniwega mbothi ciana na cukuru whether ni possible capitation inu kabanga kwa mbeca inu ikaliriza kwa kiumia kiambero cukuru ikirugolwa nontu namo maina calendar ya calendar ya the year chukuru ikirugulwa the first week mbeca ikalirizwa ikinaririzwa huu ni kuonania for one the school the management the entity the principal akaomba kurani cukuru inu wega nontu akamberia na mbeca koguthi kuoneka nisi of ciana igitumwa angathiugire mbeca and whatever. Njeru arichoka akaromba thirikari yagirithie gwenjani balloon cia kuria bichi tachio help kiri aritwa ba university nitukwanira gile a lot of complication nontu the model area la introduce etwe yage ka problem kogu currently kuina thina nene muno ndo ciana ni ku already they have not been funded itali kunengerwa mbeca both this year the fee the loan and together with the upkeep kogu ciana inu otherwise they are even in danger of even dropping out of the universities na other tertiary institutions. Nkiripotera Weru Njuma kuma gichigo bunge achuka igamba ng'ombe mbita wa Samuel Gaishima. Tujukikanya kangia kunoko geta kuraja. Step up with DSTV and we'll show up by giving you more incredible entertainment. It's game time. Upgrade your subscription between the 13th of January and the 31st of March and get an even higher package for a whole month on us. I nominate myself. If you're on Access, step up to Family and we'll step you up to Compact. Hakuna kitu feel better than putting a little bit in but getting a lot out. Step up and we'll step you up. Dial *423# or download my DSTV app to upgrade today. Nandi no wikire ntumirie ku ya muchemanio kiatho kana ntubwa gitumi ukwenda bukinyira mwingi amona ntumiri cia mathiko kiri Kameme Kaweru FM 96.4 ntuko chionde na chiringi 15 akio kiugo ntumirie ku no urete studio cha Weru FM kirogine Meru mbere ya thaa 11 chiogoro ntuko chionde kana ringe na mbeji 0700 117026 no gatetheka ntumirije kathoma gwa themo chiogoro ontuko ni bwega no ntubagwite na mbere gutugwata mbaru ni batwe Weru bwaku atugukinyirie ntumwe kwari okwende kinya Weru FM 96.4 rumuri rwa Ameru. Tired of distorted, unclear images on your TV? This must be a big deal. Pata Signal Bila Scratch. Upgrade to a crystal clear TV experience countrywide with Zuku satellite dish and decoder for only $2,999 or decoder only at $1,999. New clients get 1 month free Zuku Premium Package. With $449 get Zuku Smart Package, $600 get Zuku Smart Plus Package, $1,099 Zuku Classic Package, and $1,549 per month you get Zuku Premium Package. Get more football, documentaries, local Swahili drama, series and movies, Niger series and movies, You will want a small burial. kids shows and more.
Tanambera kurumira nteto chietu ngwataniro ya arimu baskuru cha secondary kupeti ugite kambiriria nandi kwaraniria na thirikari kenda kuongera michara kwa arimu kurukira munini umwandiki wa Nkiameji Moses Nthorima ugite niba kwenda kinya kuongerwa marupurupu ja ukombori bwa nyomba ugite kinya niba kwenda Rais Ruto atigira mbecha chao chigo kinyira arimu neitegweta nange. Nkiamia kurungamira arimu ba sekondari ya kupeti ililuga kwa mbire mweri wetano mwaka ojo ikethirwe kiambile walani na thirikari nene kienda gutigera arimu ba kuongerwa misara onto bula botikale kite kwa kagita kanene leu itugu expect na aru kuma mweri wetano twambire kwa ya thirikari kenda yumba kuongera arimu misara tuliga mwarimu ondeburu nongerwe 100%. Mwana mwalimu uro kukura mushaji munene nwayo 50%. Kenda twithura twina at least miaka iwe kurukite tukiaga yumbe kwithirwa alimu baicokerwa ngarama yuchonde. Kupeti gwetukira munini ojo mwandiki munene Moses Nthorima ikiuga gelenda allowance ya arimu ya marima nyomba kung'ang'anwa etikumakani nale mwarimu akuruta wira. Ingira tukwenda iturenda house allowance ing'ananu na Nairobi. Nontu Nairobi mturore kwale ya house allowance riguru nkurukiera Meru grade nemwe. So turenda antu bonde bang'ananu. Wenda kuja kuitangwe Nairobi ikedho ichoizi yeku. Wenda kuita North Hall ikedho ichoizi yeku. So house allowance ing'ananu tuchoke ituguitu ya 100% increase ya ira tuitaga commuter ntu maguta yaitirie for several times kuma rira tuongeri 2012 na kagita kalobangani bwa budget yenjere ya mungano wa trilioni nya gatanta jero kwiligira kwambilia Daktari Ruben Mutigula ni mwalimu wa University ya Nairobi ni alutithirikare gutigere ni gutenga kigina kiganu kenda kuandika arimu ba mathomo ma sciences. Rwandombe supplementary budget itomeka number 1 kuandika alimu ba STEM ba JSS. Most of the JSS shukuru alimu baba diku baba lite humanities na baba lite languages alimu ba STEM batiri ku STEM baba dom the sciences mathematics na technical subjects na bataliku inio isio subjects ila sio ba ku drive economy isio subjects ila sio ba ku drive the realization of the vision 2030 so no ambene ninya moroba soberia kuandika alimu ba STEM. Daktari Mutigula ni muthomi munene akiologia bunge gutigira ni gutenga kigina kiganu kire sekta ya kithomo kienda gutigira maskuru ni makona mbesa jonde ja capitation gwa kagita kaleo migambo ina mutigi kigwata wamba ni mekali to Nkiamia ajari amona munini jo mwandiki munene kire kia maiki kia arimo gya kupet mbesa iri konenkanwa cia capitation sukuru sijaire nserere all the time gendo anto stakeholders of education ba complainete na it's not working. Thirikari kai wajibike konenkagira mbesa ila sikonekana cia capitation as it is scheduled in the capitation kwa Ministry of Education. Mwaka 2025-2026 kama hii budget inaweza kupitishwa na bunge vile kabla limepitisha sisi kama chama cha wazazi tutafurahia sana kwa sababu jambo la kwanza tuna hili jambo la CBC. Unajua mwaka wa 2010 tunaenda kupeleka wanafunzi katika senior schools. Na kwa hivyo senior schools zinafaa ziwe prepared in advance. Siwe na infrastructure, madarasa ya kutosha, laboratories, chemicals na kadhalika. Jambo la walimu, Teacher Service Commission inafaa iemploy walimu wa kutosha, iwa train kwa mambo ya CBC mapema wajue. Issue of capitation funds. Capitation funds imekuwa ni pesa kidogo. Hii pesa ikipitishwa na bunge itasaidia. Kithomo kibwirite kwithwo gikaita cibitari urogwita ukaewa uraumba gwita ukaewa ndawa free na thirikari iria ciumbite gukaria nthiguru ciao into bira biethara bie free bieri kithomo na cibitari. Kuma muji munene wa Nairobi Mbita Anthony Rangi wa Kathinya. Abunge kuma biamene mwanya na kanywa kamwe ni bagwatanirite na kuga gutethirwa kuri no goti bukongerwa kirirende kibira rwari rwa kigina ra mwaka jojo 2025 ugite
gakaunda na rwaria rwa mwaka muthiru ruria rwaretere maandamano ja manene aja Kenya kagitene gaka batetikiria riendekithia ria kuongera ugoti kiria Kenya bara tayari bainyirikite. Senator wa kaunti ya Murang'a Joe Nyotu wa Makueni Dan Manzo na bangi bogite kinya budget ya Kenya kagitene gaka ni agiri indi kigina nikibatere kugaira na ragi kubatara. Anthony Kathenya na Chikenya. Wasiendelee kutoza ushuru watu kwa kiwango ambacho hawawezi kulipa. Lakini bajeti ikiwa ni kubwa ni vizuri, lakini isiwe mambo mawili, wasiongezee deni ama kukopa na wasiongezee ushuru unaokatwa wananchi. Na pia pesa ama pesa zinazokusanywa zitumike kwa njia inayofaa, kwamba ni lazima ufisadi umalizwe kabisa, ili kwamba hela zinazokusanywa ziende katika kutumikia Wakenya. Kwa hivyo mambo matatu: moja, wasiongezee ushuru; pili, wasiongezee deni; na nne, pesa zinazokusanywa zitumike kwa njia inayofaa. I think this time around there will be more of consultations. The National Treasury, the stakeholders of Finance Committee, I'm also in the Committee of Public Debt, the budget. There will be more of consultation in every stakeholder, including even our youth. So I believe the process will not be the same last time. So it will be more of a participatory, and the country is going the right direction. We have seen inflation have been reduced. We have seen employment have already been addressed. We have seen the value chain, the sugar issues. We have seen so many issues. The last 2 years, the president was able to address it. So I believe with the introduction of this budget, increase of the budget of 2025-2026, it will be more achievable. Tuseme ya kwamba katika kutengeneza budget na finance bill lazima kuhusisha wananchi. Na wananchi wasipohusishwa basi tabu tele. Maana katiba kanasema husisha wananchi. Na ukihusisha wananchi, maoni ya wananchi ni muhimu. Lazima maoni ya wananchi pia isikizwe na iingizwe katika mjadala wa kuunda bajeti. Kama hiko basi wenye kufanya hiyo wawe ni cabinet, wawe ni bunge, wako taabani na wananchi. Let me say categorically that we expect fair distribution of resources in all the regions of this country. We cannot be approving a budget that is only going to work in one area of this country. We would like these resources to be fairly distributed, and all the STOT projects, including the road project which ran from Kibwezi Kitui up to Mbondoni Road, to be factored in this budget so that we can achieve the Millennium Development Goals we set aside and for the Vision 2030. Na tumesikia kutoka hii serikali ingie, ni kama watu hawasikii ile kazi. Hii pesa inatakiwa iangaliwe kwa busara sana. Tuhakikishe kana kwamba ama distribution imefanywa kwa usawa, kwa sababu ukiangalia mambo ya mabarabara and especially si ungwana hata kabisa kusikia kana kwamba kuna sehemu zingine zinapatiwa kilomita nyingi za barabara na zingine zimetengewa ama zimefinyiliwa sana. Akariba Northimenti ni bachumirete kugwata mbari mubunge wa Raim Daudi nyuma ya mpumi cha Infotrack kumweka ari namba imwe Meru na namba 76 Kenya kirurite ngogi bwa bogeta bubo bumanite na ngwataniro yawe na atongere mature ne niborite atongera bangi kurumira ngwataniro na urumwe kenda gukinyaniria mirandi ya gweti na mbere. Bamo bakari kumagechi bunge ke Northimenti kaunti ya Meru ibebumirite na kwegwa bakiromba tongere kwe bena ngwataniro na ntu baba rutango gubicini ciona gakinya tongere barabangi arakari aba batongoreretwe imbitires kinyori mukarigechi bunge ke Northimenti tariritie ukurukira ngwataniro eno yo yumba kwegwa ikireta mirandi yothi na mbere mwanya kirichi bunge tontu barapothe twathure na kura kirie ni kugwatanira ni ontu bakwa ngwataniro yenu butumite tukaga maendeleo lai muke yakwetha atethera gwatanirite na itingoge bawe na aringi kura ba Northimenti atengende liba tukicokeria lai mukathore tucoke kinya katho inge muno kiri itingoge ba Northimenti bara bandiki obisi CDF
no tuba kwethi butetheretie mheshimiwa ko deliver bila andrivete na ngoro kitonete ena equality ke distribution ya ambassador na equality ke contractors ba bara ezango gena BQs zia we bese da se vele open so itokoromba Kinyamero County tigeni kwitha tomanto to twinge assembly ya korokia milandi witingoge geria ni kwitha bwena winyinya no ntoria twabuthurire tutathurite soldiers bandwa kwitha ni antu bandwa twathurite tuli bwikiait kana ukongo kwina ndwa bukavuka bwe ashindi no tukaburingaringira mpe arite mama nyuma ya kambuni yotwira Infotrack kumba kwigwa iwetete mbunge wa Icigo bunge kia North Nwere Mdaud atongoretie kiricigo bunge kenda bia kaunti Meru kimurutira ngugi nara kambuni wenu yombete kwigwa ikimwikana namba 76 Kenya ngima untokaria bombete kwigwa bumenie na kwirutaniria kimurutira ngugi wake gicigo bunge ku kia North bakiuria bunge babange kumba kwigwa bakithingatira mutaratara toyu Atukuwe pongezi ki mheshimiwa wetu Rai Mdaud untukuza Meru County is the best performing MP tukuwe nkatho na nchunene untubangu giciawe kingi I'm one of the contractors rutero rwa contractors twitanaira na mheshimiwa ngugi na ngugi yo perfect ni tumita achieve kiti kuromba muno endere gutia antu betu ba North kuna another project yengi tukuona at least kuna mikushani muno ke counties kirutero barabara toromba mheshimiwa amechua barabara chetu nacio otonyera kenda antu betu bomba giturongo wa ba North kuga pongezi muno ki mheshimiwa wetu Rai Mdaud no ntubwa kuthura number 1 ki Meru County na nkimucokaria nkatho muno no ntuteka na mbeu agurite iwitingo wangu gibwawe itonete agitango imasukuru nezetu na ki distributor ngugi kuri kuma Nyaki West mwanka Ntima West ngugi cia ciothe cia maskuru itonete giteka bwega na ikio ntukithomo getu kimbita wita bwega na nkuromba mheshimiwa Daud endere ou no ntuitonete mugai wa into North bo bwega ingugira ritete ikio tumite onekene ari number 1 kiri members of parliament ba Meru na ka tuino kujibo kungana daim na ritete ngugi ikio gitumite ethira ari number 1 kiri ngugi wa ritete batwi itumuchukira nkatho sana na tukimwira nendere ou na tukiraga bangi ba MPs bo bangi bakenda kuja ku benchmark aja North no beje pa kujira uma kyontu mheshimiwa ritete ngugi acitaniretie ire ari kumuona atengo gene ethera ari active tha cionthe kora antu bathiurukite bakiwa raimu aturunga ma 2027 na wangu kanusha kabisa Laimu 2027 akedho ainde bene kinyabibu wa MP bange tafadhali igeni mfano jo nonto ibere shameful kuona dai North security house sigwekerwa but whether patinge cia Meru na baye yawa equal share cia CDF ukethira kuri mujumbe kwawe gutinya irasibia gukarirwa gutinya njira cia gukorokira but ena mbesa it's like kwa kutia accountability karende urona mheshimiwa Rai umurie na atia uthithagia North igashaini ankwenda kwira jumbe betu ba Meru sincerely kwethera kwina a lot of challenges kire MP ura wethera tauni nene jeje Rai ontu igwije ino siwenje sitoroka ino njera ithoka mono no ntu ikukwina biashara inene but siwanu kuona nageretie the best mwaka kavuge number 1 kiripotera Ndeto cia Goro TV mbeta wa John Mthiga Muthijana tuna njirendi kunguchokeria nkatho cia mwanyi kuona kanya kugwatanira nao ni tuchemani nyumende kinkai kirimbo wango John Juma Sako bitagwa ntinyari kinyo mwana nere o mathithio o kari Maureen Kirime.